Kinari marupane parambahan. Mencari kayu nasibnya badan punya Wesa manjat tak Aku juragan mah apa?
boy menunggu kejaran. Ayo. Batanyo ati sakibatin bilosa bagoyang umidan Itu kedua kubang ah. Iya. Tua. Alah, ada ketua ada lalu ya. Ah. Alah 3 bulan kurang 2 hari. Apa dah banyak mau posting. Ada sekali-kali buru apa dia ni? Lai. Pai minggu. Oh tu. Kali kan yang nak bukanya lah bang. Liang ni asalian jangan gitu. Diam witan lelaki dua tuan lagu daerah di dandangan lagu daerah di dandangan de aluibu di lekayu bungkuan lalai menangi tiang mahelokan lalai menangi tiang mahelokan ragu ladani nyolago dani nyoda di mahala jokim tamati lingkuangan kurai limo joron eda mandian ni koto salayan lalai mandian ni koto salayan angin tibo lakapa bapeson eda jurumudi ilang pidom manalalai jurumudi ilang pidom man karamela kodene dinyo la kodene dinyo neda dimanyo kini tamani ai kurang di bengkel main basi tuana mabangka pasang masih moto lalai mabangka pasang masih lanyata wa atabaki
tanpa apuno ragu dan nyoba dan nyoda di malah konyo kini taman dia